To pini nanglitum kopi athe si pherangke chepha pon iklo? Neli nanglitum aphan nangchepha pon athe ke Nildichor puja ahut mane Budhbar arni mane somjalo, alam abang ke neli bang lobor bak damjilo. Anke 7:30 pen anke Budhbar arni 7:30 pen anke alangliphan la Nildichor aphan mane puja osomar aphan palangdun ma puja si neli mathalo he. Lasi mek-i dokok apot ne ta lobor bang jene tene bakon te do pul bakam te lo mati. Anke hem meyang joilo. Anke arni kangsam thu anlo. Ko la neli sopi akleng Serbon aphan ne charjulo. Nangpai nasi damlo pu Jongthung si dam. Pulo Jongthung neli chedamlo. Jongthung chedam pen Jongthung damdet pen hadak ta ave puja. Nanglele puja. Anke lasi non neli bang ko chedam thu hadak. Chedampur bang neli chedam thulo laso arni malo ya chedam ta. Chedam phetlo ne. Anke hadak ta Chedampur ne ong apok ahemlo, ne pai chiklo ahemlo ne chehumri dam le. Anke chehumri damdet pen alangli lo ne piso lo, ne chorlo la bang. Hadak ta liam de pu aja pinaklo. Anke non neli bang ke matha bang ke anke non ke bang along si kedun ma puja lo. Passbook, ID, Aadhaar, PAN card, pekok, pini keponja. Anke poisa tu seme, tangka seme dak neli kepikang apot, poisa anta alang chepon thuja. Ke konat pen lo neli ta, anke non ke yokri ta sungkrung lo lasi alamthe ke non la apherangke atum aphan neli ahin pen choro choro lo, neli chopha chophatlo, anta lason athak si alang non ke arbung along, hem arbung dokok ke, hem arbung si bang aphan si alangliphan ne ning kangsam pen kechohang lo. Chetheng ne jarbu nangne vangle vangoi puja si neli kepulo. Non BM sir atum alam abang ke sonlo, kekatdun tangtang pote asopi akleng Sertabon aphan ta pondenoi pusi neliphan nangkepudun, nangkethandun le. Anta neli laso a-oso aphan papondetji puke neli kroike kroikre, anta hala akibi aphan ta chelongvek nang pusi neli kematha. Alamthe ke non longvek si longvek nangji pusi neli la-an ta kebor-i ponlo. Anke laso ateng pote arloso abang si alang kematha abang si aphu abang si kavelo bon. Tangte nanglitum chebong pasai pasui ason do ma? Ave, nelitum chebong ta chebong pe. Anke puja nangle pudok dok ta Hombar arni nelitum bojar ta dun rapet lang, ajo ta program lang dun rapet lang, anke Morbar arni ta pekok hai ta nampi lang, pini pekok aset an nampi lang, anke lata ajo lang nangji puta langdun linlo. Anke ami nimek-i kalanglo. Anta pupane Budhbar arni do jene tene neli lobor kevak dam abang jene tene damjuilo, laso ahut lo. Anke kelet-i ke alam abang ke lapuson alam le lo, anke neli ahin pen alangli mane neli chor nohok le dos tame dak hem arbung along chevang aphan si alangphan pavangvek ngoi pusi neli ahin pen kepulo, achor ta achor apok lo, anta alangli nohok le dos tame dak la isi alamthe ke lapuson lo, la oso ta la pine Serbon ne sopi akleng abang ta pine hem arlo dam chokpo chiru ret, anke apai hang chehang ret, laso alam si non nanglitum aphan la nangjonai. Anke lasi nohok le dos tame alangliphan lo neli chor aphan tame laso abang ke dak nangpale rokji aphan abang ke nohok tame la ili pine don lo, riso ejang lo, ajat lo, ke le itum Karbi an angdeng mate do-an sitame nangri pidun tha pusi neli ahin pen lam abang lasi nangchoningri thulo. Tangte nangli hem asor dunde angko phone kachingki ason thek ponlong ma? Mane neli ahin pen lata angko ingke nangkok lepo. Lapen ingke nangkok lepo. Alam ke aphrang aningkan mane non apuja abang le cho aningkan si apuja aningkan abang mane lata haso angdeng ahut abang ke kedunji pusi haso ta phone ta neli hem ta neli ta phone do, laso phone ke pine phone battery ave pupo nephan nangthanji. Anke phone battery ave pupo, phone battery ke do ke dopo, anke gari keton alongsi neli ahin pen hangpo. Nangthon tha, ilomso pupo, nangthon thelo, haring samlo neliphan nangthon ke. Lason jasi haso aningkan a-section ahut ta laso si, lasonsi klemlo. Haso ahut abang tokbi hem arloso abang neliphan nangthan ser. Anke laso nangthan pen, tokbi hem aphone pensi, angko kekhuri si, nangkhuri pisi, dak kevang hem chevang thulo, laso neli chor aphan nang lasonsi chingki pute, pu neli arju, arju karju, lason kosonsi nangso number kelong loklo pu jasi neli arju he, karju lok abang ke. Tangte nanglitum arong amen chethan tha. Nelitum arong ke Honteron arong. Nangli men? Neli men ke Jonasing Teron. Nepo amen Kangbura Teron. Tangte nangli chor aphan ke prapjin pen nangli hem chevang sera ko pusi nangli ahin pen chotuni pon bo. Oh, lason lo, mane lason nangkok bo neli ahin pen ke, athe mane neli ta ove odon pen keche-en, kechedo pen ke ning kangsam pensi keche-en mati. Lasi ove odon pen keche-en, kechedo pen ke ning kangsamsi keche-en, kechedo po. Anta lahenlo aphoto ke nanglitum, lahenlo aphoto ke lang-iknon, laso aphoto abang nanglitum pine ri-ik tha, laso aphoto lang pensi. Angko oso inut akibi dolang chepondet, laso oso la inta oso ke cheponvekji ke. Lasi nangri-ik tha pu jale he neli pen ke. Ante non kepondet oso arta ko-an ne? 2 bosor bela. Amen koson ne? Sertabon Teronpi. Tangte nangli hem asor amen koson ne? Molaya Beypi. Tangte nangli hem asor achor tha, achor lo pen arong amen koson ne? Lake Bey arong, Bey Marok arong. Konat havar ne? Lake Jongthung. Amen koson lo? Sarlibon Teronpi. Oh, nangpei aphan chingtung ma? Festival langdun ma? Oh. Nangpei aphan vang sera pusi nangchoningri lo bo. Nangpei aphan chingtung. Kopisi nangli ahin pen pupo ladak? Dak kepuji athe ke ne chikli, neli chikli muso lo ladak ke. Laso oso apo abang ke neli bong lo. Anke hala apei ke lapulo. Aphrang pen ta dak dobom, dobom, dobom lo si hok api dorbar ta kelodun komlo. Non pen ke dun, non aphong abang ke dunji henjang. Ani jom ateng lo jo pini pekok sop pon-et ke. Document pon lor lo. Pulote non aphong abang ke pavang aphan nangchongduk dunlo. Sar atum. Apot nanglitum aphan nangripi tha pusi nangchongduk lo. Halak ako hem asor abang ta bhur. Kedunji pulote la akleng ta kepondet nang pote lake. Hala neli korte bari atum ta docher lo. Laso alam abang. Hala puta mo oso longlok lote hapu abang nelitum nirpo he. Arjupo he, kosonsi nangpei keningje thekser lo. Pupo he. Labang ke anke non ke jo. Kechilot puta kali. Ako kereng et hem le kechedo rat angthik do ta le kechongdat tong chongdat nang ma. Penang dokok ke lake, ahut pen dordi phophe ke, ahut pen ke chongdatpo, chotulupo. Ko-an ne po amen ta bang kangdat ketulu, rubor kerot, areng hu ingplom plom. Behem asor ke la-an anta ave he, kipudamlo pulote. Ako la, ani sita neli damlo dei, neli ning kipung si kedam, sender pata hok rungham dei. Ake. Ako hala neli korte aso akleng aphanta, atur pu, di. Atur aphanta ne sender pe runghamlo. Lasi nangmeng pongri atur na. Nangtum helo abi kanghoi pusi pulo. Ma bari bang nangthanglo, kali te oite, netum ta Bible lo, a-oso si hoilo, pute nangchethak, nangthak ondeng ke bari na. Ne non ma nangkethur kang-oi de ji anta pukang la. Aman ke, kedam ta tempo si, churi chura si choro japon lo he. Avedet ta. Ke non abang ke a-oso aphan kepavang aphan bor-i noi, behem asor abang ta bor-i nangpo, lapu atum ta bor-ipo. Labang an, la-an avelo. Tangte, nanglitum adon rap ahin pen ke prapjin pen chevang sera ko potong chun. Oh, son nangkokpo jo. Hala apei apo atum ta son ningjedun nangpo. Ako netum ta ningjedunlo. Apo hala behem asor ta alangtum phone along chetheklong-etpo ke ajat akam alam ta. Tangte nanglitum ahin pen ke laso asopi abang ke kaprek along dunjuilo pusi. Lasonsi kemathalo, lake matha-itlo, laso alam nangkevang along dunjuilo pote nelitum matha pamelo lake. Matha pame nangkoklo pini jiso uthai. Document socument ponlor poisa. Phone lok ta duita alang kepon nangpi akamlo di. Labang ke ning oila. Hem asor chematha pame. Osomar abang ko-an ne? Osomar abang hini lo, danong nidung nanglo dunkok abang ke la akleng lo. Akibi abang ke pon-ikdetlo. Ke kematha kesungdun nang ke jo. Ani sarpi tu. Apesa. Sonja diklo jo. Chin hok pen tame, longte dak vante bajalo. Van. Chebong chingchek ason ke aibo. Ave, ave dun longle. Pinanso pulote chipu pasai paso chedopo he. Maka